Hambai social media rokno tini oro kaisa press meet khaidano chwngno khe kok sanani sujok man bagwi. Hwnkhe abono kok hwnkhe tabuk je salbrumno nugwi tongmani chwng social media o tabuk kok kasai tongmani main je kok hwnkhe tabuk chini 48 Kolomsarani borom gwnang Pradyot Debbarma 2 din age je BJP o thangwi join rimani chini Tipra Motha khoroksa leader tongmani. Hwnkhe abono kok sana muchungo je bo je chini party no ba allegation khepai thangmani abo bubagra kaham hwnwi sao bo, kintu chini o jaga leader no chayani bagwi ba borokno kok silchawi bo oro thango hwnwi sao. Bo post position bo maya ba bono kunu program rogo invite rwjakya hwnwi a kok samani. Jodi akhai wngwi tongo hwnkhe o jaga o kwbangma leader tongo. Joto borokno joto program o ringo, joto borokno ekloge ringmani abo to sombhob ya. Bishes khai je je borokno je somoi na a somoi ringo. Bo prai se nugwi tongo je kwbangma program o bono invite rwo, bono message rwi tongo, group o jotono add khaio. Joto nugwi tongo, bo dino bo jaga program tongo. Bo kha nukya da tongna. Bo all time se online tongo, all time se bo social media o tongo. Salbrum se bo Facebook o phai tongo. Joto se nugwi tongo, group o tamo tamo message phai tongo. Bo kha nukya da tongna. Kintu bo sob somoi no absent tongo. Hwnkhe aro excuse bo tamo, bo siya, bo nukya. Acha, abono twi kunu norok waisa se kunu ade achuk laikha? Bo jokhon sawa korokno chwng je somoi malai somoi rogo chwng sao bono. Joto se group o rwi tongo hwnkhe, joto se nugwi tongo hwnkhe nwng kha tamni nukya ang hwnwi. Acha. Hwnkhe aro tei khe kok sana muchungo bo je sao last o je oro je chini borom gwnang MLA bini buprang no bono waisa phano kolok phai phano kok swngya apoya rok hwnwi. Hwnkhe a proshno ang ni je bektigoto ang bini chwngbo relative no ang bini bai no ani mama ni bwsano bo. Ang bono swngna muchungo je bo jokhon zonal chairman tongmani somoyo public rok kwbangma bono phone khaio. Even ang nijebo phone khaio, salo waisa wainwi phone khaio. Kintu bo nijebo to phone no response rwya. Call receive khailiya? Call receive khaiya, reply bo khailiya. A question no chwng bono khaimano. Ki aphuru ni simi de bini uporo kunu effect khai khe? Kunu effect to kwrwi. Hwnkhe uansugwi naina dorkar je borok mwnwi so khoroksa khoroksano call khaikha hwnkhe bai tamo aboni response rwna nang. He diba? Kintu bo khe chwng khe bono khai si maya, bo khe khaya bagwi si bono tam bagwi khaya. Acha. Boni to silchamung bodol kaisa tongmani bisingo bo norokni bisingo khoroksa phano chernai kwrwi. Kubuni others party borok swnai borok thangwi jogajog khlai. Aboni bagwi abo hai twi kutumo tongwi maya hwnwi je jaga bono hamjakmung rwo, abono tini thangna. Tei bo obo saka, sak bai thangma suriya. Tongmung chamungno naiwi swkang jagino thango hwnwi swngjak. Abole bwswk jora tei kubui wngkha. Kok kubui sana thangkha khe chini 48 o. Thik ase bo chini buphayung kintu puila songchanai bono hwnwi. Chwng bono uansugwi se, bono nugwi se chwng phaio o jaga o. Chwng party hwnwi achaima chwng bwrwi bodol rok le bubagra nugwi dophano hamjagwi se Tipra Motha se achaio chini bwrwi bodol rok. Kintu bo se jono twi dulnani, bo se hwnkhe khegwi tongo, bo se bono chen sakha hwnkhe abole twi kun dino ulta kasaglak tolai sanai hai da, abo norok uansugwi nai. Abono twi le norokni Tipra Motha bodolo bo thangmani yagulo bwswk jora tei effect ba bwswk rok loss khai rok norok? Aswk jora jodi sana muchung je, jodi na aboni kunu effect wng tongo khe, jug jug jora no kwbangma leader rok kwbang party thango phaio, thango phaio. Tabuk jora twi to kunu effect wngya. Chini oro bo kunu effect wngya nai, chwng thansa no tongo, thansa no tongnai, chwng tei se phan phainai, chini tei shokti phainai. Karon bo hai kaisa borok dopha chwngno jang bokol phungnai, bo se khe kwlang thango. Abo kaisa chwng chini dophani borokni proti goddari, chwng bubagra proti goddari khaima hai se kwlaio. Chwng abono uansugwi chwng tei chini bwkha raklaijak, chwng tei bwkha rakha samung khlaina bagwi phan thanglaijak. Acha, noni. Nai. Karon bo chwngno thangmani bagwi bo kunu salangya, phaina bagwi bo kunu salangya. Acha. Norok bai kunu salangliya ta? Kunu kok kwrwi, chwng je chwng chini jaga no tongkha, chwng chini jaga no tongnai, chwng borokno, chini dophano, chini jatino, chwng jehetu kok rwjak, chwng a kokno narwgwi thangnai. Chwng oro chini nijini bekti bagwi phaiya, chwng jotono chini jati dophano bai khe songchai manai, bubagrano bai khe logi rwi thangmanai, chwng abo uansugwi phaio, chwng abo uansukmano twino chwng bwskango samung khai agogwi thangnai. Thik ase. Kurungam, tini 48 Koromsora Bidhan Sabha ni bisingo chini media person no Kokborok Library Hall o phaimani bagwi. Tini chini no 48 Koromsora Tipra Motha YTF TWF. Chini ino tini joto chini key leaders, active leaders ebong 48 Koromsora ni YTF TWF joto key leaders, front line ni leaders rok chwng tini achuklai ino nongni bwskango press ni madhyome baddo wngkha achuknani je chwng sai mano, thangnai 2 din age chini 48 Koromsorani kaisa active ebong founder leader Tipra Mothani Bubagra bai chongjak warriors Tipra Mothani borom gwnang Paritosh Debbarma, bo thangnai 2 din age Rabindra Shatabarshiki Bhavan Agartala go hall number 5, hall number 5 o oro 920 jon voter hinwi BJP o, Tipra Mothani BJP o joining khaina hinwi bo thangkha oro. Kintu oro nungkha 920 je voter hinwi je samani obo totally fake, obo totally mitha. Oro je je thangkha, o je prothom sari ni chair o jara achukjak chwng nungkha BJP ni, ebong mukhyamantri theke suru khai nini Bikash Debbarma, tribal welfare ni, chini mondol president Monu Solengta, MDC Sanjoy Das, Paritosh Debbarma, prothom sari achukjak. Ar oboni pesone jara achukjak chwng nungkha obo Koromsora, 48 Koromsora ni kono makhang soila. Obo pasapasi parsoborti je Agartala area ni Mandai, Jirania, Champaknagar, Bishalgarh, nini Teliamura, Khowai, omo hai ni borok rok jonojati je, Jonojati Morcha ni oro je kaisa program, oro o program o bo schedule khaikha, oro ayojon khaikha, oro nungkha. Obo kuno Tipra Mothani 48 Koromsorani Paritosh Debbarma netritwe 920 voter je bo samani obo totally mitha obo, o borok rok kaisa kwrwi. Mustimeyo bini loge koyekjon thangkha. Thangjak bini loge koyekta dui gari totoi thangkha borok, obo cherai rok, oborok wngkha, agio bo IPFT khaijak, emonki bumung kaisa manang nini Kontho Koloi, Koron Tripura hinwi tongo tini, Dhananjay Koloi songrok, bo IPFT ni, bongni IPFT ebong BJP o tongmani se bo. Hingke obo kunu Tipra Mothani thangwi oro keu attend khaijakya ba o BJP o samil wngjakya. To obono ang sanai ang tini borom gwnang takhuk Paritosh Debbarma, chwng agibo bono borom nugo, bo BJP thangkha ba Tipra Motha yakarkha, Tipra Mothani founder tongmani, obo bini bepar. Bini sombonde chwng kunu bono kunu ongo saya ba bini birudde saya, democratic country, gonotontro desh, Bharat borsho, je kono party o thangwi yapri romano. Kintu bo je samani system, Tipra Motha tongwi je system bo chajakliya. Bono baddo khaise, bono daka rwgwi mahokha, bo maphaikha. Obo system paltanai sobo. Chini party ni tak ponto Supremo Maharaja Bubagra tongo, President tongo BK Rangkhol. Party ni jekono system paltainani party ni porikathamo hingkhe central level bo se paltainai. Ar tini Paritosh Debbarma bo samani system ongya, system chaliya. Hingke bobo samang kamung thangwi Bubagrani jehetu bo khachuksa, Bubagra bai good relationship tongo agini simi, bo thangwi samang kamung system bai khe ongnai. Kintu bo Tipra Motha go tongwi BJP thamani obo totally chini bagwi kunu ongo kwrwi oro. Chini takbo 48 Koromsora go chini party sokriyo, agami dino aro onek borok chini Tipra Motha party o samil ongnani takbo alok alochona choli tongo. Kaibrwi news channel chini obo Mumbai no nong bisingtwi chwng sara Tripura rajyoni chini jara chini o video rokno nugwi, chini o comments rokno nugwi jara uansugwi tongnai rok je aswk wngkhna, haikhe twlang khna hinwi borokno chwng nong bisingtwi sai mannani bagwi chwng oro achukjak. But a 920 voter abo wngkha chwng agibo nai naikha BJP party abo wngkha sob somoi no jumla bai choli. Ebong BJP party ni ani je experience o ang political ani life o ang nai naikha. Mane BJP party o thanani swkang ebong thangbai paiwi, thanani swkang bo borok bahai khe thokai kok sanai, ebong thangwi pai tei bo bomtwi khe thokai kok sawi borokno bibranto khainai. Abo wngkha BJP party ni jottoni sai phano kaham montro borokni. 920 voter to bad di. A jagani noi khibiwi bini logi 20 jon thangkha, bini takhuk bukhuk bini parani to kwrwino kwrwi. O haino Kotiya Koromsrani logi twlangwi bini chair no thik khaina nango, bini achuk thaino thik khaina nango, aboni bagwi bo twlang thangkha. Amoni sara Tripura rajyoni chini takhuk tei bukhuk no ang sana muchungo. Norok aswk bini o kok bai bibranto ta wngdi, norok chini 48 Koromsra o phai real tamo abo norok naiphai mano, chwng nokno. Tei kaisa kok hwnkhe borom maya ni kok. Abo ekdom ang bwkha khulugwi sai mano. Paritosh Debbarma ani relative ni borok no, haiphano politics o kuno relative kwrwi. Paritosh Debbarma as a leader hisabe bono chwng borom riya tongya. Chwng bini personal life no bo chwng oro sana thangya. Bo obo simi no bo uansuk thung. Nongni bisingtwi sara Tripura rajyoni chwng borok rok khna thung. Zonal chairman kaisa EM rokni hai post kwbangma doptor twi kaisa zonal chairman ah jaga o bujago. O zonal chairman bo tangwi ma yakar kha. Tangwi yakar di hinjak kha. Chwng to yakar di hinya bono. 48 Koromsora ni borok to bono yakar di hinya. Nischoi bo bubagra bai hinjak khna. Nischoi bo tongmung chaya wngwi bubagra ni nojoro khlai khna, bubagra bai hinjak khna. Nini o tongmung tangkhe nwng o post no twi tongnani kuno odhikar kwrwi. Chwng kuno siya. Chwng ekdom andra kundra tongo chwng bo zonal chairman ma yakar, tangwi ma yakar kha, tangwi bo obono yakar nang kha, abo chwng. Hingke chwng tini nukha, dophani bagwi samung tangnani bagwi, dophani bagwi kolom twi khiklaiwi, Agulini simi Delhi jora chini borom gwnang David Murasing bo oroni ha mondir jesuk bo tongmani Rajbarini ha twlangwi bo Delhi o thangkha, Jantar Mantar o program bo wngkha, chini Tiprasa Accord no dakti dakti implement khainani bagwi. Bo thanani swkang zonal chairman ni post bo resign ri kwlang thango. Tamni ba ang jodi no 2 mas, 3 mas nangwi jodi ang jodi kubuni jaga thangwi tong thang khe, ani Tiprasa ni bagwi hamkrai ni bagwi je project rok phaimani, a project rok to a jaga o kwchar majra kwchai thanai. Bini uansukmung belai kaham. Nwng ano kaisa phirogwi phaiwi rwda rw rwya abo ang naiya. Ani dophani bagwi, jatini bagwi ang Aguli simi Delhi wngwi thangnani. O jorao jate ani bisingtwi borok mane kuno manthai sokthai jate kuno kwchaya jak. Bo amtwi khe khai thango. Chini borom gwnang, chini takhuk Paritosh Debbarma, nwng tamo wngwi zonal chairman ma yakar kha? Na bo chwngno saka, na chini party ni torof theke chwng khwnakha, borom to chwng to riya wngya. Bono borom rwo. Jekuno chini party ni rally wngkha khe, homchang rally wngkha khe, news channel rok bike sabono rw, chini takhuk Paritosh Debbarma no bike rwnani bagwi chwng bono sujug rwo. Chwng Paritosh Debbarma bai kini eki dino party join khaio. 2019 o 5 tarik April o chwng join khaio, bono Mukto Moncho aro bo khaio. Rajkumari Pragya Devi aphuru Lok Sabha ni candidate chini oroni. Aphuru chwng join khailaio. Bubagra ni aro bo thangkha. Bubagra bai malaikha, Bubagra bai close bini wngkha. Chwng rang puisa kwrwi Bubagra ni aro daily daily thangwi Bubagra bai sinijakmani chini bo kwrwi. Haiphano a dini simi tini jora michilo bo bwskango himya, kuno party program o bhaino bunse bwskango tongya, camera bo nukjakya, haiphano chwng khai tongo. Eki dino chwng party join khaimani. Buko chwng Facebook live o phaiwi post maya, borom maya, khai maya. I 48 Koromsora o ani takhuk okra Ratish Tripura ni pore ang Sadin Debbarma ani ang senior leader hwnjago. Kintu ang senior leader hisabe na sorkari kuno post tongo ani, na kuno sorkari jaga o kuno ano chairmanship rwjakha, na kuno committee o tongo. Tongbole chini warriors rok kebo allotment committee o tongo, kebo ILC committee o tongo, kebo agriculture committee o tongo, horticulture committee o tongo, kebo JFMC committee ni chairman tongo, convener tongo. Kintu bo hai khe to chwng to omtwi khe jara kunu jaga o phano, sorkari bai phano, party ni bo phano post kotor rwjakya hinwi bo chwng to omtwi khe saya ble. Chini naharmung Bubagra no logi rwnani, chini Tiprasa mwthangjaknani, Tiprasa Accord bahai khe manai, Bubagra bai chwng kosoi tongnani, yakung yak kebel wngwi chwng lama him botok himwi chwng chirikhogwi tongo, tobo Bubagra no chwng yakarya, post ni bagwi chwng khaya. Bomtwi borom rwjakya, borom rwjakmani abono tangwi narwk manliya bo. Amoni bagwi chwng sanai sara Tripura rajyoni chini jara bul buji tongnai rokno 920 voter ya, bo 20 jona se thik moto twlang maya bini logi. Bo bini chair bo thik khaikha. Ar thangwi bo chair mankha, jara bini logi thanai rok, bono tamo khaikha. Kaham hotel o darwi kwkrwk, twi kwkrwk khanwi hor 1ta soko jora sokpai. Hor 1ta o nogo sokpai borok tamo khanwi tukha bongno, a khanwmani aro no paikha. Borokno tai, a borokno tai khul sobo nai je thanai rok, IPFT family borok, BJP khai tong twi, himdi magna charanai, magna kharnai, gari magna, thangwi berai phaikha chwng borok bai kok saka. Are ano to join khaina bagwi twlangya. Ano to nono cha rwnai, kha rwnai, chini logi himna balo, himna balo. Chwng abo bo chwng dorkar nangkhe chwng je thanai aroni bisingo mangnwi mangtham je borok thanai, bongno bo chwng nong bwskango chwng tubui kok kaisa phiyogwi mano. Tei kaisa.